Lolu lusasazo lwendaba lusiza ngqo kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGauteng nazo ziphambili. African countries are saying we're not looking for charity. We understand and we are ready to fight, to build our capacities in our countries. Ababesakuba zinkokheli zase-Afrika basungule iphulo lokuqala ezimbalini neliza kuqubisana nembutyumbutyu yezoqoqosho namatyala kwilizwekazi i-Afrika nakwamanye amazwe asakhasayo. Sizwe ngoba kuseduze kwami la ngizwe njengomsindo okhalayo ukuphukuzela. Masiphuma mangiphuma eminyango ngiyabona imoto iphosekile. Imgwaqo ufana wangena wavodla washona phansi. Intsapho ezinxungupheleyo zizile lizalamane zazo ngelixa ziqhubeka iinkqubo zokucoca umonakalo odalwe zizantyalantyala zemvula KwaZulu-Natal. Kwezemidlalo intshatsheli ezikhuselayo ze-Betway Premiership iMamelodi Sundowns ibongoze abalandeli bafike kwangethuba emabaleni phambi komdlalo wayo neKaizer Chiefs ePitoli ngomgqibelo. Molweni emakhaya, khongozelani uvimbe nilungiselele wona ngokuhlwanje. Ababefudula bezinkokheli kwilizwekazi i-Afrika abaphehlelele iphulo eliqalekayo ezimbalini eliza kuqubisana nombhodamo oqubayo wezoqoqosho e-Afrika nakwamanye amazwe asakhasayo. Iphulo i-African Leaders Initiative for Debt Crisis liphehlelelwe eKapa bucala kwintlanganiso ye-G20 yabaphathiswa bezimali kunye neerhuluneli zebhanki enguvimba. Lizwekazi lase-Afrika akafuni kusizelwa, nto nje afuna ukunikwa umtyhi wokuhlawula amatyala awo. Abaququzeleli beliphulo bathi amatyala axaba endleleni yophuhliso. What it does is that it strangulates development. And the money that should have gone into essential area of human welfare and human development, education, health, nutrition, is given to pay debt that seems to be interminable. And here we call also for the lowering of the cost of capital, because this has been a crippling factor that has prevented many African countries from really doing development work because the cost of capital is far too expensive. Ezinkokheli zikwaphinde zasamkela isibophelelo soMzantsi Afrika kweli dabi. We're going to advocate for debt relief for African countries. What modalities it will take, it will depend upon the debtor and the creditor. African countries are saying we're not looking for charity. We understand and we are ready to fight, to build our capacities in our countries, to move our economies. But for that to happen, we need the debt relief first. Eliphulo liza kuthetha-thethana namaqonga afana ne-World Bank ne-International Monetary Fund ukuze kuzanywe amacebo okunciphisa la matyala. Kwiindaba ze-SABC, Dingubulelani Philip eKapa. Ikhabhinethi ibambisene ne-ofisi kanondyebo bazokubamba intlanganiso ekhethekileyo ngomvulo ngenjongo yokuqoshelisa uhlahlo lwabiwo-mali lweli okukulandela ukuhlehliswa kwentetho yohlahlo lwabiwo-mali neyamiswe lumhla we-12 kwinyanga ezayo. Umphathiswa kwi-ofisi kamongameli uthi uluntu malungaxhalabi izingxoxo eziqhubayo kwikhabhinethi yeli. Uthi uhlahlo lwabiwo-mali ngomhla we-12 kwinyanga ezayo luza kuquka zonke izidingo zabemi beli. In cabinet we don't have political parties and we don't have people representing their political parties. We've got members of cabinet appointed by the President of the Republic who serve at the pleasure of the President of the Republic as prescribed by the President's Act. Umphathiswa wongeza ngelithi le ntlanganiso yangomvulo kule veki izayo iza kuhlahlela indlela eya kwisigqibo esifanelekileyo. It's part of the process to say, because even when we've discussed, somebody has to go crunch the numbers and come back and say, what does this look like? What does it mean? So don't do peddle rumors. We're going to meet next week, Monday, to finalize our inputs. Xa ebuzwa ngondwendwelo lakutshanje kwilizwe laseMelika ngombutho i-AfriForum ubambisene nombutho i-Solidarity, umphathiswa uthi umbhodamo wabawenzayo awulincedi eli. So those who don't like what's happening in South Africa, there's an offer, and we must emphasize it's not all Afrikaners, it's not all white people.
is those selectively ending up. So there's an offer, they must take that offer instead of peddling lies. Ikhabhinethi kwaqinisekise ngokuthumela igqiza kumazwe ehlabathi ukuze licacise imithetho yeli kuquka izigqibo ezijolise ekwakheni ubudlelwane namanye amazwe. Umongameli Cyril Ramaphosa uthe kumele kube phambili kulawulo lwesixhenxe ukuqala imingeni kwezemfundo. Ubethetha nabathunywa kwilirhutla yemfundo esisiseko ka-2025 ebanjelwe Boksburg. Ukuthi xhaxhe komgangatho wemfundo yabasakhulayo ukuze kuqaqambe inkqubo yokufunda kwiminyaka engaphambili kubafundi, uphuhliso lwemfundo ngeelwimi ezimbini kuquka ulwimi lwebele, ukusilela kwezakhiwo zophuhliso ezikolweni, ukunqamka kolwabiwo-mali kwicandelo lezemfundo yeminye yemiba ethe yangundoqo ukuxoxwa ngabathunywa kwi-Education Lirhutla ka-2025. OkaRamaphosa uthe ukulungisa amahlandenyuka weli sebe kumele ibe ngamanyathelo axhaphaxhaphiswayo kurhulumente obambiswano. Ukwaqaqambise ukuba ngundoqo kwelirhutla ngexesha lokuba eli libamba iintambo kumhlangano weqela elijongene nezemfundo le-G20. We are now in the 5-year countdown towards achieving the Sustainable Development Goals of the United Nations, and in particular SDG 4 on ensuring inclusive and equitable quality education and promoting lifelong learning opportunities for all. Umphathiswa wezemfundo weli uthi ukungqobanisa inhloko kwabo apha kumele ukuza nesisombululo eziza kuphuhlisa umgangatho wemfundo futhi kuqale nokuqhokreka kohlahlo lwabiwo-mali elisebe elijijisana nako. Most importantly, what I want to be able to come out of here after the next 3 days is how do we improve the quality of education in South Africa. Lo gama abazali abangonelisekanga namalungu ebhodi yolawulo lwesikolo samabanga aphantsi SGB yaseTsebenhla neke yathi ndi kwiingxoxo zakutshanje babambe uqhankqalazo ngaphandle kwendawo bekuhlangenwe kuyo benyanzelisa ukuba isikhalo sabo sivakale, batyhola inqununu ngokuba nxamnye nomthetho beseleka ngelithi umgangatho wezakhiwo zophuhliso zezisikolo urhuqa eludakeni, nto leyo ichaphazela ngokumandla inkqubo yokufunda nokufundisa. Parents are still fighting this fight to remove the principal because she got in our school illegally without a letter that says that we are reinstating you with immediate effect from the district. Ukanti ke le ngqungquthela yelirhutla iza kuqhubeka ngomso. Iingcango zenkonzo yeposi yoMzantsi Afrika ziseza kuvula isithuba senyanga emva kokufumana uhlangulo olungxamisekileyo luxabisa i-150 yezigidi zeerandi kwisebe lezimali. Olu hlangulo olungxamisekileyo luxhomekeke ekufumaneni inkxaso-mali yezigidi ngezigidi zeerandi. Iposi neyikade iluncedo lokuqhagamshelana kweli ngoku ilwela ikamva layo. Iminyaka yempathombi, ukungakwazi ukuphatha kakuhle imali kuquka nokungafundi indlela zempucuko yale mihla zishiye iposi iphantse yafana nengekhoyo. African government promised to give us 4.8 billion rand in a court of law, and because that money was not forthcoming, the BRPs called us into a meeting on the 29th of September and came clear to us to say there is no more money to sustain the South African Post Office. Kunyaka ophelileyo abezohlangulo lwamashishini benza isikhalo ngelithi ukuba kutyalwa mali kwiposi yeli ayisayi kuphinda ibekho. Kwiveki ephelileyo unondyebo kazwelonke uthulule imali eyayenzelwe umgaqo-nkqubo we-broadband kazwelonke i-SA Connect ngolwasemzini ukugcina izibane zilayitile ukuze ziqhube inkonzo zeposi. Now by Friday last week we got a statement that said from the minister spokesperson to say they are redirecting 150 million rand from another project of government into the South African Post Office. Iinyunyana ngoku zijolise ithemba kumphathiswa wezezimali uEnoch Godongwane xa eza kuthulula intetho yobume bezezimali kule nyanga izayo ukubona ukuba iya kusinda kusini na iposi kwaye ifumane inkxaso-mali yezigidi eyidingayo.
Sinamkile kwakhona sikwabulisana kwabo basandula ukungena. Uyakwazi ke ukuzifumana izindaba ku-SABC Plus ukanti ukuphela nje kwazo uyakuzifumana kwikhasi lika-YouTube ngokuthi SABC Indaba zesiXhosa. Siyacela ke ukuba xa ubukela ucofe ulike, sikwabongoza kanjalo ukuba ukamcofa usubscribe wenze njalo. Unqaku lethu eliphambili sithe ababefudula bezinkokheli kwilizwekazi Afrika abaphehlelele iphulo eliqalekayo ezimbalini elizakuqubisana nombhodamo oqubayo wezoqoqosho eAfrika nakwamanye amazwe asakhasayo. Iphulo i-African Leaders Initiative for Debt Crisis liyiphehlelelwe eKapa bucala kwintlanganiso ye-G20 yabaphathiswa bezimali kunye neerhuluneli zebhanki nguvimba. Ikumkani yesizwe samaZulu Misuzulu kaZwelithini umemelele kurhulumente waKwaZulu-Natal ukuba banqubisane intloko kwinkomfa emayelana noguquguquko lwemozulu. Ikumkani ithi ababandakanyekayo abaquka iinkokheli zemveli kumele baze nesisombululo eziphathekayo kwingxuba kaxaka ejamelene neli. Bethetha kwindlu yowiso-mthetho yaKwaZulu-Natal ebivulwa namhlanje eMgungundlovu. Abaholi bahulumeni, inhlangano zomphakathi, osomabhizinisi kanye namaqembu ezombusazwe bebehlangene lapha kuzovulwa ngokusemthethweni ishamthetho sesifundazwe. Ishamthetho sesifundazwe ke sivulwa isilo esisesihlalweni. Lokhu kwenzeka ngaphambi kokuthi ke undunankulu wesifundazwe ethule inkulumo yakhe. Isilo uMisuzulu kaZwelithini sithi ke sikhathazekile ngodaba lokuguquguquka kwesimo sezulu nesithi ke kufanele kusukunyelwe ngokukhulu ukuphuthuma lapha esifundazweni. NgoLwesithathu isifundazwe sikhahlamezwe ikhukhula edaleke umonakalo omkhulu. I therefore call upon the Honorable Premier to convene a high-level submission on climate change and potential planning. This gathering must bring together all Amakosi and Izinduna who are entrusted with the stewardship of our land so that we may find lasting solution to safeguard our people and our province. Amaqembu ezombusazwe ayamukele ke inkulumo yesilo. I-ANC esifundazweni ithi seyiqale uhlelo lwengxoxo lokuthi kuhlanganiswe zombili lezi insuku ukuze kongiwe imali. Before kuphela unyaka siyobe sesihlalele nendlunkulu savumelana cha ngcono vele usuku siligoqe lubolunye ukuze singaspendi kakhulu imali kodwa imali zihambe ziye kubantu okuyibona abadinga kakhulu inkonzo nokusizakala. Amaqembu ezombusazwe ke anembono engafani ngalolu daba. Kukahle impela ukuthi isilo sinikezwe ithuba elanele lokuba sikhulume nesizwe ngeindaba esifuna ukukhuluma ngazo bese kuthi ngosuku olulandelayo kunikezwe premier ukuthi upremier akhulume ngezinto ezithinta impilo zabantu kwehlukana. Isilo siphinde sazwakalisa ke ukuthi kumele kutholakale isisombululo kulezi inselelo ezibhekene ke nebhange iThala kanjalo nesikhwama sayo iNgonyama. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba zeSABC ngisemgungundlovu. Umongameli wephiko lolutsha le-ANC uColin Malachi uthi uhlengahlengiso lwenziwe kubunkokheli be-ANC eGauteng naKwaZulu-Natal malungabonwa njengokubekelwa bucala kwamalungu athile ombutho. I-ANC ibhengeze amagqisa aza kungena ezihlangwini zesigqeba kula maphondo mabini. OkaMalachi bethetha nonondaba malunga nezindululo zentlanganiso yesigqeba seliphiko lolutsha ebibanjwe ngale mpelaveki egqithileyo. I-ANC Youth League kwafuna kucinywa ityala labafundi. Kusenjalo zikhathazekile intsapho kweliphondo KwaZulu-Natal nalapho kuzilelwe izalwane ezisutywe kukufa oku kusemva kokuba izantyalantyala zemvula nezikhokele ekudameni kwamanzi zisube ubomi babantu abasithandathu kweliphondo. Abezohlangulo bamanxadanxada bekhangela umonakalo nekuthekelelwa ukuba ufikelela kwizigidi zerandi. Umndeni wakwaDingiswayo usemanzini ngemuva kokudlula emhlabeni kwamalungu omndeni amathathu amuke namanzi kunezikhukhula. Ulula Madingiswayo uthi usabukhumbula kahle lobusuku okwehla ngaso lesigameko elahlekelwa undodakazi wakhe oneminyaka engu-17 uSinokhanyo, undodana uLusenathi oneminyaka engu-11 kanye nomzukulu uElethu oneminyaka eyisithupha. Then three child go out. Then we just found some document and we don't know if the rain going to come fast. Then we tried to go outside, the door was locked, doesn't want to open. Yes. Umama kaElethu
uPhakama Dingiswayo ubuye eCape Town ngemuva kokuzwa ukuthi sekwehlele isigameko. What hurts me the most is that few days ago, like it was my daughter's birthday on the 12th of February. She was turning 6 years, and I was away. Like I wasn't here. Like and it was her first birthday with not me here. So like I promised her, like I called her on her birthday and promised her that I'll come back Nana and we'll go out and celebrate her birthday when I'm back. Only to find out like she's no more. Babalelwa ku-160 abantu abasuswe kule ndawo bayiswa ehholo lomphakathi eChatsworth. uNtombikhona Mhlongo osalahlekelwe unina ngemuva kwezikhukhula namanje akakamtholi. We moved from Mecca Village on the 2021 to Kuala Street. So for a temporary, they said. And from there until now, as I said yesterday, we're still waiting for their process. It's been 5 years. The flood, it's happened on the 2022, and now it's the second time this is happening. Same problem, and they said they will make a plan. I don't know now if they will truly make a plan. Londi Khatebe, SABC News, eThekwini. Iphulo lendlela zokuziphatha liquka iarhente zokunyanzeliswa komthetho kunye nomasipala weBuffalo City eMpuma Koloni liqhube uqoqo kubathengisi bentsimbi kule ngingqi kuqinisekisa ukuthotyelwa kwemithetho kamasipala okukuza nanjengoko abasemagunyeni ekuhlaleni besila ukunyuka kobusela bemitha zamanzi kunye neentambo zombane. Icandelo le-scrap metal licandelo elikhulayo ngezinga eliphezulu kwaye kuqikelelo kuba lixabisa iibhiliyoni zeerandi. Litsale uluntu oluninzi kuba lenza ingeniso ngalo. Noxa kunjalo kukho nalo phulo mthetho ngakulo. Sichaphazela kakhulu kuba kaloku silahlekelwa zimali kuba yonke into etyhuthulwayo funeka siyireplaceile. Kwakhona nabantu bakuthi baye bamkelwe ngamanzi, bamkelwe imibane zezi zinto zityhuthulwa ngalamasela. Iye loo nto ikhokhele noba abahlali baqhankqalaze batshise ezindleleni. So singurhulumente sichaphazela kakhulu into yokubana ezi ndawo zibe kanti zithengisa izinto ezibiweyo kube kanti kukhona abantu abatyhuthulayo abanendawo yozithengisela. Ukanti abo bakweli shishini bathi mawathathelwe amanyathelo amashishini angawuthobeliyo umthetho. Zozamali insekisa njani naba basikomthethweni. Hayi ndiyajika into ezingezizo ezinto mhlawumbi bayintambo ezi ze-blacks ezinye ufumane mhlawumbi i-oven endala ufumane i-TV ndizistripe ndizenze amagesi ngaba enye ipati zezo nto ezisezipha nifike nina sezizawugqityezelwa. Ukanti amagosa onyanzeliso umthetho kulo masipala afunge ngokuvala amashishini angekho mthethweni. For this week, we had Operation King Williamstown area where fines of 6,500 was issued to different second-hand goods dealers or non-ferrous dealers. Kulindeleke luqhube uqoqo nakwezinye indawo kulo masipala. Abongile Yankees, kwiindaba ze-SABC, eMonti. Intshatsheli ezikhuselayo zeBetway Premiership iMamelodi Sundowns ibongoze abalandeli bafike kwangethuba emabaleni phambi konquzulwano olujongwe ngabomvu phakathi kwayo neKaizer Chiefs ePitoli. Umdlalo ngomgqibelo eLucas Moripe Stadium eAtteridgeville. Kuthathwe isigqibo sokuba lo mdlalo uqhutywe kwibala elilikhaya lesipini leSundowns Lucas Moripe ngenxa yokungafumaneki kweLoftus Versfeld. Umdlalo kulindleke uqala ngecala emva kwentsimbi yesithathu malanga ngomgqibelo kwaye nenkonzo yothutho lukaloliwe elungiselelwe lo mdlalo iza kufumaneka. You know, the game of this kind will definitely have a lot of people coming towards to watch the game, and we're looking forward to making sure that everything goes according to plan and we avoid any possible negative impact on the game. Tickets are sold out, as everybody knows, and he's encouraged that everybody who doesn't have tickets don't come to the stadium, watch on SuperSport or SABC. Is going to be live, and make sure that tickets that those who have tickets come early, like I said earlier. Providing a service, a train service on the people's train that will ensure that people get to the stadium on time. So our service will cover all the areas in the Pretoria area. So we'll have a service that comes from your De Walt
corridor, which covers your areas such as your Karankua, Roslyn, Walmerton, Pretoria North, right up into Pretoria, as well as the line coming from Mabupane, which also then covers your Soshanguve, Ventersnest, Walmerton area, and as well as from the Pietermaritzburg corridor, which covers your Mamelodi areas. Kanti Mamelodi Sundowns iphole ibethwa impepho phaya enqoqweni yalokho izidalele umsanza wamanqaku ali-15 onke phakathi kwayo ne-Orlando Pirates ethe ngcu kwindawo yesibini. Sibulela mawethu okusiboleka indlebe sinikhumbuze zangomsoziza noxa bethu ngesizulu kamnandi mawethu. Butani mawethu ngicela sikhongozele nalo uqikelelo lemozulu masiqale ke kwimimandla esentshona nalapho siubona kaloku la 30% wamathuba emvula pha kwindawo ezikumzantsi intshona welizwe ukugugutha njalo kuya kungena pha kwempuma yasempuma koloni ngokunjalo naphaya eGauteng kuyaqhina eLimpopo kanti ke mahle kakhulu amathuba emvula kwindawo esembindini uqala phaya eNorthwest kuya kuthi ga phaya eFreystata kanti ke ngomsombukeli sabonto bazawuthi iqolo zisina izamvula zingephi kwindawo ezikumzantsi intshona welizwe ngelixa amathuba emvula ethanda mahle kakhulu qala pha kwindawo ezikumantla wasempuma koloni eFreystata ukuyongena pha koMahikeng kuyaqhina phaya eGauteng kanti ke mbukelo yabongozwe into baqhube ngononophelo ngenxa yezazibhaxu zenkungu ezilindelekileyo uqala phaya kwindawo esembindini phaya empuma koloni ungena kwaZulu Natal empumalanga kuyaqhina ePolokwane yabongozwa ke mbukeli kwakhona iSouth African Weather Service into buqaphele kaloku intuduma ezimandla ezilindelekileyo kwindawo ezisembindini welizwe ngokuhlanje ngokunjalo nangomso deze yoqhina ke naphaya eGauteng kanti wona amaqondo okutshisa aphantsi asibonisa into abanoko kuthanda ukufudumala kwindawo ezininzi zelizwe amaqondo abetha phaya ko-17 koJojo Tshwereni ngelixa engu-18 eVostile eBeaufort West kanti ke phaya Appington noko kuthanda ukufudumala ngo-21 bake wena usekomani lindela u-14 ngelixa phaya ko-Amalinde Wilsonia Haven Hills eMonti ingu-20 ngulo 20 ke mbukeli nasesajonisi ngelixa phaya eGauteng ingu-16 ngomso kufudumele kakuhle ngo-25 eKapa lodumo siyathathisa amaqondo ngo-27 eFredendale eVostile eSutherland kuyangena phaya eCalvinia bake wena uphaya eBloemfontein lindela u-28 ze ibe ngu-29 eGauteng ngelixa ingu-32 phaya eliphalale kamnandi mawethu.